Bye guys. Halo Lur, ini paket pembelian dari toko kameranya seperti ini Lur, dan mari unboxing bersama. Halo Lur, di video ini saya mau unboxing Lur, unboxing GoPro 12. Dan alhamdulillah sekarang saya baru bisa beli GoPro ini. Sudah lama menabung tapi baru bisa beli ini GoPro-nya. Rasanya seneng. Dan sekarang mari unboxing Lur. Yang sudah mampir di video kami, jangan lupa like, subscribe, komen di bawah kolom komentar ya, agar lebih semangat buat video